noches, amigos internautas. Les saluda María Fernanda Castro Carrión, licenciada en Derecho, amante por las letras, el folclore, la cultura, la fotografía. En esta noche de cuentos y poemas me complazco en compartir un poema de mi autoría titulado Naturaleza. Sin más preámbulo, daré lectura al mismo. Llora en silencio la madre tierra, la aurora ha perdido su hermosura. Se escuchan clamores desde los altos vuelos, teñido de oscuro ha murmurado el cielo, mutilaciones del hombre fiero, ensangrentada está la naturaleza. Numerosas especies han dejado su férrea casa. ¿A dónde vamos a parar? Llora en silencio el padre, el hijo, el abuelo. La economía ha dado su vuelco. Ya los campos no rebosan frescura. Hojas y frutos han dejado de florecer. Pulmones de agua y viento sin vuelo han ido extinguiendo. ¿Dónde está la brisa en el invierno? Fatiga y cansancio en verano. Llamas de ensueño han dejado huellas. Muéstrate a los ojos de tu hermano, el campesino, el obrero, el artesano. Reloj, aguardan el tiempo y muestra a estos tus hijos tu tristeza. ¿Cuándo parará tanta maldad? Unid esfuerzos y semillas en el campo. Aventuremos el cambio, preparemos el sendero y juntos alcemos el vuelo. Gobierne la bandera de la libertad. Este poema nos invita a realizar un cambio de mentalidad como humanos, ya que con nuestras acciones hemos causado graves daños a la madre naturaleza, que se ven manifiestos en la escasez de alimentos, agua, sequía y pérdida de cosecha, extinción de diversas especies. Es por ello que te invito a que tomes conciencia y realices acciones que contribuyan a revertir estos efectos negativos, tales como la siembra y la reforestación de espacios públicos, el aprovechamiento de los recursos naturales e hídricos, el depósito de la basura en los lugares seleccionados. Asimismo, te invito a que te suscribas a nuestro canal de YouTube y a cada una de nuestras plataformas sociales en las que aparecemos como Revista Didasco. Muchas gracias.